Très bon début de semaine, mesdames, messieurs. Voici les titres du journal. Tsévié prépare la journée mondiale de lutte contre le sida. L'ONG Vinodi nourrit 100 enfants chaque midi. À Tsévié, les élèves du lycée Seforip s'informent sur l'alimentation de qualité. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Messieurs, dames, bonsoir à vous tous. Voici le développement des titres du journal. Une séance de sensibilisation a permis aujourd'hui aux élèves du lycée technique Seforip de Tsévié de comprendre l'importance d'une alimentation équilibrée et les méfaits du cancer. Ce que j'ai pu retenir, elle a parlé de comment consommer l'haricot, qui m'a plu que de ne pas trop prendre du gari. En Afrique, on a souvent les soucis de bourrer le ventre noir pour la quantité compte tenu de notre moyen. Donc, concernant la consommation de l'alcool, j'ai appris beaucoup de choses. Je n'aime pas trop le sport, mais ça m'a plu de faire beaucoup le sport parce que c'est bon pour notre organisme. Les aliments qu'on doit manger, c'est nécessaire de manger les fruits par jour, au moins 3 fruits par jour. Moi, j'ai retenu qu'il faut manger équilibré, sain, manger des fruits pour être en bonne santé et surtout exercer l'effort physique, faire du sport. Le directeur des Seforip a apprécié l'initiative, Amei Tipotou. C'est de remercier quand même la conférencière parce qu'on a appris beaucoup de choses. Il y a beaucoup de choses qu'on mange qui constituent des maladies pour nous sans qu'on le sache. Le problème récurrent dans mon établissement, c'est le problème du ulcère. Beaucoup de jeunes filles, de jeunes garçons disent ont l'ulcère. Et bon, on ne sait pas, mais à partir de là, on a compris les causes, les manifestations et comment on doit faire pour éviter ça. Par ça, le cancer. Comment manger sainement pour vivre longtemps, ça m'a beaucoup plu et je pense que c'est des rendez-vous à multiplier pour que nos élèves soient en bonne santé parce que c'est la santé qui est avant tout. S'il n'y a pas la santé, tout ce que nous allons faire, ça ne peut pas marcher. Nous avons besoin des élèves en bonne santé pour leur donner des enseignements. Donc nous remercions une fois encore l'initiation de ce projet. Nous espérons que très vite ils vont revenir pour que nos élèves soient en bonne santé. Amei Tipotou, le directeur du lycée Seforip Tsévié, c'est la coach alimentaire de l'association Délices et Bien-être basée en France qui a entretenu les élèves. Restons toujours à Seforip pour vous dire que le groupe Les Envahisseurs de ce lycée participe ce soir même à Atakpamé à la phase finale du concours de sketch contre le sida. Une initiative du ministère de l'Enseignement technique pour lutter contre la stigmatisation des personnes vivant avec le VIH. L'an dernier, les envahisseurs ont remporté le trophée qu'ils vont défendre ce soir de nouveau sur les 7 collines. Et je vous rappelle que la soirée a déjà commencé à Atakpamé. L'association Horizon Développement au Togo souhaite bonne chance aux envahisseurs. La voix du Zion. La journée mondiale de lutte contre le VIH-Sida va être célébrée demain mardi 1er décembre 2015 à travers le monde. Pour marquer cet événement, l'ONG Aide et Initiative pour le développement sanitaire et social au Togo organise une caravane à travers la ville de Tsévié pour sensibiliser la population sur cette maladie transmissible. Assistant à Gbodi Clément, responsable de l'ONG AIDSS. C'est notre habitude. Chaque année, le 1er décembre, nous organisons une caravane parce qu'on se dit que on va pas choisir un endroit pour faire passer le message. Et compte tenu de notre thématique, on préfère se déplacer vers les bénéficiaires, vers la population. Et cette année, nous voulons commencer par assommer leur marché, la place publique. Et sur le tronçon assommer Davier Tekor, on va parler aux gens, on va distribuer des préservatifs. Davier Tekor, on serait au troisième reposoir Davier. Et après Davier, on sera dans la grande ville de Tsévié. Nous nous inscrivons dans l'objectif 0 que le Togo s'est assigné et cette année, on mettra l'accent beaucoup plus sur la transmission de la mère à l'enfant. Vous savez que le Togo a un vaste programme de PTME pour accompagner les femmes enceintes et les nouveau-nés. C'est une caravane de tout le monde. Parmi nous, il y a des bénéficiaires, il y a des techniciens, des personnels de la santé, bien sûr. Moi-même, je serai en tête. Il y a des femmes leaders et dans le groupe, il y a une femme enceinte aussi. C'est comme ça qu'on a composé l'équipe cette année. Et nous remercions l'assistant Gbodi Clément, responsable de l'ONG AIDSS. Toujours dans le cadre de la commémoration de cette journée, l'ONG Le Jour de Vie et Santé JVS organise 5 jours de dépistage gratuit du VIH-Sida à l'endroit de toute la population. Cette opération a débuté aujourd'hui dans l'enceinte de JVS à Davier-Modi et va prendre fin le 4 décembre prochain. Kodjokwe Komivi Gilbert, chargé de planification et suivi évaluation à l'ONG JVS. Il y aura la mobilisation sociale, ça c'est la sensibilisation, où on va sensibiliser la population de Tsévié à venir faire le test de dépistage. C'est le processus qui déclenche la prise en charge médicale. Donc sans faire le test de dépistage, on ne saura pas si la personne est séropositive ou pas. C'est quand on connaît son statut sérologique, c'est en ce moment qu'on peut commencer la prise en charge médicale. Et notre souhait, c'est que 90% de la population connaît son statut sérologique. Et pourquoi connaître son statut sérologique? Si tout le monde peut connaître son statut sérologique, là, ça va nous aider à connaître la population atteinte du VIH. Ça va nous aider à prendre en charge cette population afin d'éviter les morts dus au sida. À JVS, nous ne faisons pas la prise en charge médicale. C'est seulement la prise en charge psychosociale que nous faisons. Mais la prise en charge médicale, quand nous dépistons des gens, si c'est positif, nous référons ces personnes vers les structures de prise en charge selon le choix de la personne même. Nous, nous allons présenter les structures qui sont proches de nous dans le domaine de la prise en charge, là, la personne même choisit la structure qui lui convient. Le chargé de planification et suivi évaluation à l'ONG JVS revient ici sur le processus du dépistage du VIH-Sida. Le dépistage se fait à trois étapes. Quand tu viens pour faire le dépistage, le technicien de laboratoire ne va pas te dépister dans l'immédiat. Il va falloir que la personne rencontre un conseiller psychosocial. Là, on essaie de préparer la personne à accepter son résultat tel qu'il sera. Là, on prépare la personne psychologiquement, on l'apaise et après, on l'oriente vers un technicien de laboratoire et on lui fait le test même. Après le test, le technicien de laboratoire remet le résultat au conseiller et le conseiller rappelle de nouveau la personne dépistée et lui fait le post-test. Là, on l'annonce le résultat et si il arrivait que le statut est positif, c'est pas la fin de la vie de cette personne. Il sera pris en charge psychologiquement d'abord et après la prise en charge médicale. Nous remercions Kodjokbo et Gilbert, chargé de programme à l'ONG JVS. La Voix du Zio. Hier dimanche, l'église locale située à côté du CGTV Ville 1 a enseigné les bienfaits de la positivité et les méfaits de la peur à ses fidèles. Pour le frère Héron Emmanuel de l'église locale de Tsévié, il faut avoir la foi en toute situation. L'église de Christ même, c'est une église de foi qui est bâtie sur la foi. Le Seigneur a dit que celui qui s'approche de lui doit croire que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le recherchent. Donc les gens sont aujourd'hui à l'église, mais quant à ce qui concerne la foi, c'est ça le problème. Parce que quand on n'a pas la foi, on est affaibli spirituellement. Et au lieu d'avoir la foi, c'est la peur. Quand on est peureux, l'ennemi qui cherche maintenant à te vaincre, facilement, il va t'avoir. Donc c'est avec la foi que un enfant de Dieu est toujours puissant, vainqueur dans tous les problèmes. Prier, nous, c'est notre devoir d'exhorter l'Église, d'enseigner l'Église à découvrir l'importance de la foi et surtout de savoir aussi prier. Parce qu'il y a certains qui disent qu'ils prient, mais la manière dont ils font la prière, vraiment, ça ne convient pas. Donc, tout cela est écrit dans la Bible. Le Seigneur, il nous a donné d'aller transmettre. Donc, nous sommes que des répétiteurs à la place de Dieu. On reçoit de Dieu et on s'en va maintenant transmettre aux fidèles. L'ONG Vinodi travaille en collaboration avec l'église locale. Chaque midi, l'ONG offre à manger à plus d'une centaine d'enfants dans son centre. Les précisions avec frère Héron Emmanuel. Nous ressentons ce besoin sur le terrain et nous avons vu que c'est très important de nous situer dans cette politique de travail-là pour pouvoir délivrer ces enfants de ce fléau dans lequel ils vivent. Nous faisons un peu d'effort, mais le financement, le vrai financement même, nous vient d'ailleurs. Nous avons quelques partenaires de France et du Royaume-Uni qui nous soutiennent dans ce travail-là. Notre organisation pour l'adhésion, c'est sans condition. L'essentiel est que nous découvrions le besoin de l'enfant. Et si nous voyons que bon, c'est un enfant qui est dans ce besoin-là, nous nous approchons des parents parce que c'est une œuvre que Vinodi seul ne peut pas faire le travail. Donc nous avons aussi besoin de l'appui des parents pour qu'ensemble, nous puissions maintenant résoudre ce problème de l'enfant. Chacun de nous voit les enfants traîner de gauche à droite, dans les marchés, dans les rues, tout ça là. Donc, bon, le Seigneur a mis sur notre cœur de penser à ces enfants, de nous tourner vers eux pour pouvoir au moins sauver quelques-uns d'entre eux. C'est cette compassion-là qui nous a poussé à nous mettre dans ce travail. En dehors de la nourriture de midi, l'ONG Vinodi appuie les enfants à chaque rentrée scolaire et les aide à avoir accès aux premiers soins. Quand ils tombent malades, bon, nous avons un agent de santé qui est aussi volontaire, qui travaille avec nous et nous avons quelques produits, surtout pour les soins primaires. Mais si ça nous dépasse, on évacue l'enfant à l'hôpital. Nous remercions le frère Héron Emmanuel de l'ONG Vinodi. Radio Horizon à Thiviers sur 101.1. Dans le but de former la prochaine génération de décideurs, négociateurs et experts sur le changement climatique, le coordonnateur du projet COP in Thiéviers a regroupé samedi les jeunes élèves et étudiants de la préfecture du Zio à la mairie de Thiéviers pour la simulation des conférences des parties. Il s'agit de permettre aux jeunes de se sentir dans la peau des négociateurs et de leur apprendre à agir pour sauver le climat. Explication avec Agbeto Souedo, coordonnateur COP in Thiéviers. Nous avons réuni les élèves et les étudiants pour les mettre dans les bains des grands négociateurs du climat, les délégués internationaux à une conférence internationale du climat. On a essayé de vivre en live la conférence des parties chez nous ici à Thiéviers. On veut que les chefs savent ce qui les engage. Souvent on dit que c'est l'affaire des autres, mais aujourd'hui nous voulons dire aux jeunes que le problème c'est à nous d'abord, se l'approprier, l'avoir et essayer de voir comment agir maintenant pour l'avenir. Nous véhiculons ce message. Donc pour nous, c'est que le message aille aux confins des villages, des coins recoins, dans la préfecture du Zio, dans tout le Togo. L'accord final obtenu à Thiéviers mérite plus d'efforts et d'engagement. Agouetosu Edo. La négociation sur le climat, c'est quelque chose de très difficile. Ce sont des Togolais qui se sont mis dans la peau des Américains, des Chinois ou des Indiens. Mais on est arrivé à un échec. On n'a pas pu atteindre les objectifs fixés, ce qui veut dire que c'est quelque chose de très difficile. Et on doit appeler à la conscience de tout un chacun. Sinon, si on n'agit pas dès aujourd'hui, demain sera difficile. Donc pour le moment, nous exhortons les jeunes à suivre les actualités, à lire beaucoup et à partir de ce moment, je pense qu'ils peuvent être vraiment des leaders de demain. Nous venons d'écouter le coordonnateur de COP in Thiéviers, Agbetosu Edo. Rappelons que la 21e conférence des parties sur le changement climatique COP 21, à laquelle prennent part les autorités togolaises, se tient cette année à Paris, en France. La voix du Zio. Les femmes du groupe folklorique Soussoigno d'Adiakbo ont été sensibilisées hier dimanche sur la non-violence. Cette action des femmes ambassadrices de la paix a pour but de préparer un grand nombre de femmes à la culture de la paix, selon Madame Doglan Adedimassan, présidente du réseau Femmes Leaders Togo. Le gouvernement a suspendu samedi le projet de renforcement des aires protégées afin de favoriser un climat d'apaisement et permettre les concertations approfondies avec les populations concernées. Après les violences survenues récemment, une enquête judiciaire a été diligentée en vue de situer les responsabilités. Une cinquantaine de personnes a été interpellée puis relâchée. Trois individus ont été inculpés. Le directeur régional des services de police pour la région des Savanes a été lynché à mort jeudi dernier alors qu'il tentait de calmer un groupe de jeunes manifestants. Et dans le souci de ramener le calme et la sérénité, de faire prévaloir l'autorité de l'État, le gouvernement a annoncé notamment la nomination d'un nouveau préfet de l'OTI et l'installation d'un nouveau chef de canton de Mango, selon le site d'information République of Togo. Vendredi dernier, le Conseil national de lutte contre le sida et ONU-SIDA ont tenu une conférence de presse à Lomé pour faire le point sur le combat contre le sida dans notre pays. La journée mondiale de lutte contre le sida va avoir lieu le 1er décembre. Depuis 15 ans, le taux d'infection a baissé de plus de 50% chez les adultes et de près de 62% chez les adolescents. 38 000 malades bénéficient d'un traitement antirétroviral alors que 500 à peine ont pu bénéficier de ce traitement en 2003. De grands accomplissements ont souvent pris naissance par de grands sacrifices et ce n'est jamais le résultat de l'égoïsme. Napoléon Hill. Fin de ce journal. Merci à vous tous qui l'avez suivi. Merci également à toute l'équipe de la rédaction. Présentation Victor Tobé. Réalisation Mustapha Yolou. Très bonne nuit à vous tous et pour ceux qui nous reçoivent en ce moment d'Aveta, bonne nuit à vous tous. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola nyuiwo, aƒetɔwo kple aƒenɔwo, míegado gbe na mi, miawoe le to dzi na míaƒe wɔnawo, ɣeyiɣi asu be míatsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Nyatakakawo. Etsɔ ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke gbãtɔe nye aʋawɔwɔ ɖe sidadɔ ŋu ŋkeke nyuie le xexea me godoo. PAREC ƒe ɖoɖo sie dudɔnunɔƒe gɔmedzedze kple titina sukunyawo gbɔ kpɔƒea de dome hena ɖɔɖɔɖohehe va le edzi yim. Etsɔ Kɔsiɖagbe va yi mawusubɔƒe, mawusubɔsubɔ hanɔƒe aɖe si le Manɔgia gbɔa, ewɔ nufiafia na eƒe hameviawo. Esia nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Etsɔ ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke gbãtɔ enye aʋahoho ɖe sidadɔ ŋu ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Hena dukɔa nyɔnyɔ kple ŋkuɖoɖo edɔ sia dzi na wo la, lãmesẽ hatsotso nɔɖokuisi AIDS le egbɔlɔlɔwɔna aɖe dem tome le Ziɔnutoa kple Etsevie ƒe gbɔlɔgui aɖewo me. Aƒetɔ Agbodzi Clement, AIDS ƒe tatɔa, eɖe nu me ku ɖe wɔnawo ŋu. Politique be nyi le santé me na mi, mía nɔ ɖewo mi sɔ ɖe mía ɖokui dzi bena sida be dɔlékui aɖeke be gblẽ nu le amewo ŋuti ɖoa, mía gogo mía nɔviwo le mɔto, woabe dɔwɔƒewo, le asime, mía ƒonuƒo nɔwo, vevietɔa nyɔnu efunɔ alo yi wole evi dziwoe ne mía te ƒonuƒo nɔwo ɖe sida be dɔlékui aɖeke be gba le gblẽ nu le agbetɔ ŋuti ɖo. Ɖeke woawo la wɔ ne nene be nu dzi be yeado ŋkume ɖo ɖa eye nua la ka ɖo me vi ɖo. Mina ƒonuƒo na wo eye mídzina be ne míƒo nuƒo na woa, ne nya ɖe le woa sia, woabia mí. Vɔa mígblɔ bena míawɔ azɔli zɔzɔ ku susu be mímayi teƒe ɖeka ne míaƒo nuƒo ne dukɔ ɖeka vi ɖe ko. Mídzi be míakaka nya. Vɔa mísɔe ɖo mía ɖokui dzi be míatrɔ dzi so asɔme be asia me. Míléna míaƒe rɔba dɔwɔnu ɖewo ɖe asi eye mímana na wo. Be ame ŋutɔwo gba ɖe yeye ɖe to eƒe dɔwɔna gba le sɔ ŋutɔ edzɔna dzi na amewo. Vɔa mína gba sɔ fiɔ woe amewo la nya nu ku ɖe esia ŋuti. Ne mídzo le asɔmetɔwo gbɔa, Mina va David kpɔ. Va so asɔme va David kpɔa, enya ɖeka ŋkume ko mía gblɔ gblɔ nɔ ɖe ayi dzidzi ɖeke mi la wɔ mía gbe nu le David dɔlékui gbɔ. Ne mi dzo le David kpɔa, mi la va ɖo David dua me. Ne mi va ɖo David dua mea, mía ge na asime, mía yi zimijatɔwo gbɔ ne mía pɔnpɔn na wo. Mi la va efiɔ ba gbɔ dzi. So fiɔ ba gbɔ dzia, mi la kaka ɖo Sebe dua me mía yi. Sebe siga me kudo Zimidjan be station. Ke ɖe yɔyɔ kae miate ŋu awɔ na dukɔa ku ɖe edɔ sia ŋu, Aƒetɔ Agbodzi? Nya nu ke mina gblɔ na amewo veviɖea, míato na amewo be sida be dɔléle nyateƒe nya ye. Amewo kɔ le gblɔ bena enu be nyi ƒo wosɔ do susu me na amewo sɔ le yi alo wole ɖo yewo bo amea. Míaɖo ŋkui na wo be ele nyanyawo ne wa wone ɖi sa va míabe kpɔa me ne woava kpɔ ɖeke dɔa le yi ɖo. Atike xɔxɔ egba le sugbɔ ɖe edzi. Egbe ŋde ke hã gbalogbaloa, ame yeye ame ade kpata. Esɔa nene ma gba te xɔ, nyisɔa nene ma gba te xɔ. Eŋutia nyateƒe nya wònye bena sida be dɔlékuia egba le gblẽ nu le mía ŋuti. Eye enya vevi ɖe tsã le mía sɔ kpe na amewo. Mí ɖe to na amewo be fifi ne wolé dɔa ɖe, menye be kue la gba wu wò o. Aɖe ɖokuiwò fia kaba. Efiɔ be ado dodokpɔ ko wowɔna le ʋu me míeyɔna be depistage ebe game ya amesiame neto ba wɔ depistage. Ne wɔ dodokpɔa kaba ye be va na wɔ analyse vegɔn ɖe le mísɔ kpɔ nɛ. Ne ʋua gɛn sugbɔa míana wò conseil míato atike nana wò. Vɔa amewo la bɔ nu kpɔ kakakaka gake me wo gbɔdzɔ kaka wo tsi anyigba vɔa wola nɔ ƒu du va no ƒu du va. Mí nyi Mawu míatrɔ asi le ŋuti koe. Ne vɛ nyɔa kpe na Mawu. Ne va wɔ ɖeɖea, akpe nya nu. Vɔa fifia, nyɔ be míagba nɔ te kaka ne kpɔtɛkpɔtɛa, ke ŋgbe míava nɔ kpɔ amewo o lo. Nye Aƒetɔ Agbodzi Clement IDSS ƒe tatɔa ƒe numeɖeɖe ku ɖe ɖoɖo si wɔm mele ɖe etsɔ ƒe ŋkekea ŋu. Ke míanɔ aʋahoho ɖe sidadɔa ŋu ƒe ŋkeke nyuie ɖoɖo sia me ke ko ye míagblɔ be JVS hatsotsoa le ŋkeke atɔ ʋudodokpɔ wɔna femaxe dem tome na dukɔa hena woƒe ʋu ƒe ɖoƒe nyanya le sidadɔ ŋu. Wɔna edze egɔme ŋdi sia le JVS hanɔƒea le Davie mɔ dzi eye wòawu nu ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke ame enea gbe. Aƒetɔ Kɔdzo Kpoe Gilbert, JVS ha, JVS ɖoɖowo dzikpɔla, eɖe nu me ku ɖe ɖoɖoawo ŋu. Kɔsiɖea me tɔxɛ le mía gbɔ le JVS a, mí le wɔ ehun me dodo kpɔ na amewo. Gbã mí dza ƒo nu ƒo na amewo, afia wo leke dɔlékuia leke wo wɔna keŋ gbɔ egbena nu le egbɔ ɖo. Ke ŋgbɔe nu ke tsa gba nana be woate ɖu tsu na leke me sida me dɔa enyi ehun me dodo kpɔ. Donc mi le kpe amewo wo tete ɖe mía ŋuti le agbɔsɔsɔ me ne amesiame ne ba dze agbagba ne ba nya leke me lãme le ɖo ado hun akpɔ akpɔ ɖa be eme lãme ɖe elevia le lãme na ya alo mu le lãme na yeo. Ne nyi be wodo ame ɖe me hun kpɔ ye wokpɔ be elevia le lãme na woa, mu nyi gɔme be oya tɔwò vɔ agbe wa ese ɖe funu o. Mɔnukpɔkpɔ be nyi na wo be atrɔ nɔ agbe didi ɖe be ne wòle ava kua, wòmalé sida dɔ gbeɖe le agbewò me o. Ne wokpɔe be wò ame ɖe wodo ʋua kpɔ nɔ ye wokpɔe be levia le ŋutiwòa, woakpe ɖe ŋutiwò. Teƒe kewo le míame nutoa me le fiye ye wonana ame atike lea, sida me atikea lea, woakpe ɖe amea ŋuti be ela nɔ xɔ atike le leke me teƒeawo kpɔa, ela nɔ sesẽ ɖe. Ne wokpɔe ŋutɔ tsã womanya be ame ya sida me dɔlékuia le lãme nɛ o. Mais ne ame ŋua la gava ku ŋutɔ tsã, Nyi sida la va wui o, enu bu kura ela te va wui fã. Ɖoɖo kae mieɖo anyi hena eʋua dodokpɔ na amewo, Aƒetɔ Kɔdzokpoe? Leke me hu me dodokpɔa ele ɖoƒe ametɔ̃. Ne wova tutugba be edza do hu kpɔa, mi ma te wɔe nɔ nene zeɖeka o. Mi la kasi viɖe ku o, a kpe ɖe ŋuti o be ne leke ke ɖo ŋuti wa la va nɔa, a te xɔe eye vɔvɔ ŋgba nɔ ŋuti o. Ne mi wɔ aseŋkaka wa kuɔ do amea vɔa, Eye keŋ gbɔe wola do ehua kpɔ nɛ. Eye ne wodo hua kpɔ nɛ vɔa, emegbea woagba trɔ yɔɛ, agba ka aseŋ kudoe, keŋ gbɔe anɛ ɖoŋtia. Vɔ ne va va eme be amea wokpɔɛ be ele via le lãme nɛa, funu amee aseŋ kaka mea, mi gatrɔ kpenɛ ɖe eŋuti adoe ŋusẽ be ŋgba gbɔdzɔ le eɖokui me o, ŋgba vɔ̃ o, be yetɔ vɔ̃e ŋua o. To eŋua keke me kpoa, amewo lɔ ye wote xɔnɛ leke ɖoŋtia le eye teƒe kewo Wove xɔna atikewo le ne míɖo wo ɖo ɖa kpoa, amewo yina fafa ɖe. Ke ɖe aɖaŋu ka miate ŋu aɖo na amewo hena mɔxexe alo aʋahoho ɖe sidadɔa ŋua, Aƒetɔ Kɔdzogbe? Ne míasɔ gbe nu le sida me dɔlékuia ŋutɔ gbɔ VIH-a, emɔnu vovovowo le ke míate to. Sɔhɛwoa, nya ke mígblɔna na wo be woaɖu woa ɖokuiwo dzi kaka sɔ na srɔ̃ɖewoe keŋ gbɔe woatɔ gbɔdɔdɔ me wɔnawo dzi. Eye le srɔ̃tɔwo ƒe akpa dzia, ame kewo ɖe srɔ̃ vɔa, woanɔ gbe dzi na woa ɖokuiwo. Esrɔ̃ ŋutsua nenya be ne yedza wɔ gbɔdɔdɔa, yekudo esrɔ̃ nyɔnuae. Esrɔ̃ nyɔnua tsã nanya be ne yedza wɔ gbɔdɔdɔa, yekudo esrɔ̃ ŋutsuae. Ne leke me ame ame evea woate nɔ gbesɔsɔ na woa ɖokuiwo dzia, ela te kpe ɖe woa ŋuti be ame ɖe mave xɔ le sida me dɔlékuia asɔ va ba na ame eve goa. Kudo efunɔwoa, woatsɔ ba nɛ na via. Donc eye pe ame me nyati ke dzi wote gbe ɖoa be leke woawɔ keŋ gbɔe efunɔ ma be na evia oa, enyi pe ame me nyati tɔxɛ ke dzi wole te gbe ɖo. Donc ne efunɔ ɖe kpekpe ke fɔ fua, eɖo la to hu kpɔ nɛ akpɔ ɖa be ele via le hu me nɛa. Ne enyi be elia, woakpe ɖe eŋuti be ɖevia ya ŋgba va xɔe o. Esia nye Aƒetɔ Kɔdzokpe Gilbert Givers ɖoɖoawo dzi kpɔla ƒe numeɖeɖe ku ɖe sida ƒe ɖoɖoawo ŋu. Ke míanɔ esidanyawo me kokoko agblɔ be, Les Envahisseurs, sukufefewɔwɔ hatsotso si kpɔa si kpɔ dziɖuɖu le ƒugonutoa me fefewɔwɔ ɖoɖo si ye dudɔnunɔƒe, aɖaŋuhehenana kple asinudɔwɔɖui tutuɖonyawo gbɔ kpɔƒea de tome le denyigba dzia, woanɔ ƒugonutoa me teƒe aʋli ho le atakpa me kple denyigba ƒe nutome sukuteƒenɔla bubuwo. Ke wɔna sia le eme va ge le atakpa me egbea. Aƒetɔ Tsiƒotu Kɔsi Ameyi si Foris sukua tatɔa, eɖe nu me ku ɖe dzideƒo si le wo si hena dziɖuɖu. Magblɔ ƒoe va yia míawoe exɔ kplua eye eƒoe amea mí nye me susu nyi be mía me didi vevi nyi be mía wa xɔe. Ta mí me mí me le vɔvɔm kura o. Vɔ mítsɔ nu sia nu do gbedodoɖa me be le mɔwo malɔ dodo kple nu yiwo kekeŋ mítsã mífia ɖeviwo mea, míaxɔ nene ƒe kplu agba va se aleke míxɔe eƒe yi va yi nene. Ta mí da akpe na Radio Horizon. Ta mígblɔ na Tsivi dua kekeŋ be woanɔ gbedodoɖa me le megbe na mí. Région Mati ma kekeŋ, Ƒogo nuto me kekeŋ woanɔ gbedodoɖa me le megbe na mí be ne míyia míaxɔ nene ƒe dzesia be to Sefori ƒe Tsivi dzia, Région Mati ma bagba xɔ nene ƒe kplua eƒe ya me loo. Horizon nyagbeƒãɖeƒe ziɔ ƒe gbe. PAREC ƒe eɖoɖo si dudɔnunɔƒe gɔmedzedze kple titina sukunyawo gbɔ kpɔƒea de tome hena ɖɔɖɔɖo hehe ɖe kɔledzi sukunyawo me. Ewɔ gododo aɖe nyitsɔ Fiɖagbe. Gododo sia va eme hena dzesidede kuxi siwo le emɔ xem na nyɔnuviwo ƒe sukudede. Aƒenɔ Akɔfanuve Pascaline, PAREC ɖoɖoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka le Tivia, eɖe nu me. Composant 2 ya yi ke dzi ede asi le dɔwɔlia, edzi be ya aƒo ƒo tso nyɔnuviwo be suku yi ŋuti. Egɔme wova doe dzesi le míabe numekukuwo me be míabe aƒuta nutoa mea be kɔledziviwoa wotsi megbe sugbɔ le dɔwɔwɔ me loo alo egbɔsusu le suku la me loo alo nyɔnuviwo be dɔwɔwɔ ku nyɔnuviwo gbɔ susu mea, woabe xexlẽme ɖiɖi wu kɔledzivi kpɔtɔewo yiwo le Togo be nuto kpɔtɔewo me. Ta magblɔ be composant 2 ya, edzi be yeana mɔnukpɔkpɔ ɖe dzilawo, dzilawo tsã, tsitsawo tsã, sukuluviwo tsã woanɔ tutu ɖo ne ɖeke wola wɔ ye wola bɔ ɖe du awɔ dɔ adɔ le asi le asi le me ye woakpe ɖe woa viwo keke be ŋgɔgbedede ŋuti vevietɔa nyɔnuviwo be ŋgɔgbedede ŋutia. Le kɔledzi alɔfa ɖeka blatɔ̃ ma me ye wole dɔ wɔm le le kɔledziwo mea, eva eme be Tutugbã nyɔnuviwo xɔ sepedea, mɔa keke vana kɔledzi o. Nyɔnuviwo vana kɔledzi tsã ne wokpɔ amewo be dɔwɔwɔ mea, nyɔnuviwo mewɔna dɔ sigbe ŋutsuviwo nene o. Amewo ke gagbena sukulu sugbɔa kɔledzia, wode dzesi be nyɔnuviwoe. Amewo ke ne wova kɔledzia ɖewohĩ wodze agbagba kaka wɔ BEPC vɔ womete yina lycée oa, míakpɔ be nyɔnuviwoe. Ne míkɔ gɔmedzesuku fia, ne míkɔ togoa kekea, yi ke wowɔ amexexlẽ be kɔnua ɖe fia be nyɔnuwo sugbɔ wu ŋutsuwo. Ɖeke be nua ɖo la dze le míaƒe sukuluwo me. Ke ɖe ɖo, ɖe dɔ bubuwo gale ŋgɔ na mi ku ɖe ɖoɖo sia ŋua, Aƒenɔ? Sɔɖɔm ya wɔ mi le fiya, teƒea me tɔ mi ya wɔe le. Tsotsokpã mi wɔe le duwo me vovovovo ve kpɔ ɖeke ku ke le du ɖe kpekpe me. Fifia mi ya va kpɔ bena ɖe expression de Tsevi eye be ave be nutoa me kudo ziɔ be nutoa mea ɖe, enya kae do go tso woame vovovo le teƒea me vea. Emegbea, míabe aƒuta nutoa me, région maritime, expression ame tɔ ye le eme eye expression ya wa nutowo me le eme vovovo. Ave, eziɔ, yɔtɔ, lake wo nutowo me le gbogbowo ta ɖeke eye mi le fiya, mi le wɔ le fiya, wo la wɔe le Vogan tsã, wo la wɔe le Anexɔ tsã. Emegbea mi la va kpɔ forum regional ye mía kpɔ be le míabe aƒuta nutoa me keke ɖe kuxe kawoe xena mɔ na mía viwo, vevietɔ nyɔnuviwo woate kpɔ ŋgɔgbedede le sukulu be akpa dzi ye mɔnu kawoe míate dzi la ɖe ɖeke be nua ɖa. Magblɔ be edɔ yi ke gakpɔ ŋkume na eɖe asi zi ɖeka yi ke mía wɔa eye ma. Vɔa eya megbea enu bubuwo gali míegblɔ projet d'établissement. Míakpe ɖe sukuluawo alɔfa ɖeka blatɔ̃ ŋuti wola ŋlɔ be projet d'établissement. Mígba le ŋɖe tsã be club d'excellence pour les filles ye nyɔnuviwo ke wɔna dɔ nyuiɖe aɖe. Ye wova kɔledzia, wodoe dzesi be wowɔna dɔ nyuiɖe aɖe. Ɖeke wola kpe ɖe woa ŋuti woabe dɔwɔwɔa maɖiɖi o. Ye wola nɔ dɔ wɔm nenea kakakaka wola xɔ BEPC la dzo. Ye ame yiwo ke kafla womewɔna dɔa ke nyuiɖe o alo mesena egɔme tutu oa ɖe, ɖeke míla kpe ɖe woa ŋuti. Nyɔnuviwo tsã, ŋutsuviwo tsã. Magblɔ be edɔ yiwo ke gba le ŋgɔ na mí, wola wɔ tutu ɖo na tsitsawo, dzilawo ɖeke wola ade ŋkuvi ɖe, woatsɔ ɖe le eme na sukula be ŋgɔyiyia. Magblɔ be nu vovovo yiwo ke gba le ŋgɔ na eɖe asi wòagba wɔa ye ma. Esia nye Aƒenɔ Akɔfanuve Pascaline, PAREC ɖoɖoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe enumeɖeɖe ku ɖe ɖoɖoa ŋu. Ke sukuviwo teƒenɔla le ziɔ si wotia le ƒe 2030, Aƒenɔvi Aziamanyo Ama hã kpɔ gome le enua me, ehã eɖe eƒe susu ku ɖe taɖodzinu si le wo hã woƒe hatsotsoa si. Míaƒe dɔdeasie nye be míakpe ɖe nyɔnuviwo ŋuti ne woayi sukulu. Míaɖe nu ke nana nyɔnuviwo mete yina sukulu o eye míayɔ míaƒe dzilawo ne woakpe ɖe mía ŋuti ne woade asi míaƒe dɔ me ne nyɔnuviwo ne woate yi ŋgɔ. Le vacances mea, míyi EPP Davier-Mɔzi 2, míma livre kudo cahier na sukuluviwo yi ke míate kɔ kpe ɖe wo ŋuti ne woakpla nu ne woade ŋgɔ. Míaƒe didi be le etsɔmea, míaɖo nyɔnuvi gbogbo ɖe Togo ne woanye amegãwo. Ne woade ŋkɔ sugbɔ lɔ. Esia nye aƒenɔvi Aziamanyo Ama si nye sukuviwo teƒenɔla le Ziɔ nutome, ame si. Ne wotia le ƒe 2050 mea ƒe numeɖeɖe ku ɖe dɔdeasi si nele wo si. Horizon Nyagbeƒãɖeƒe Ziɔ ƒe gbe. Etsɔ Kɔsiɖagbe va yi Mawu subɔsubɔ hanɔƒe aɖe si le Miva Kpɔ Miva Kpɔ ƒe kɔa mea, efia nu hameviwo ku ɖe nyona si le zɔɖeɖe kple metsonu gbegblẽ si le vɔvɔ̃ me. Aƒetɔ Danyo Kofi, hamea ƒe agbonuglãwo dometɔ ɖeka, eɖe nu me ku ɖe vevienyenye si le mawunyafiafia ŋu. Ne míbe míaƒo nu le Mawu ƒe Nya nua, Yesu ŋutɔ gblɔ dɔdeasi ma tutu ŋuti wògblɔ be, Miafia wo bena woawɔ nu yiwo ke nyea meɖo na mi. Taflatse, Aƒetɔ Yesua, eyae va ɖe Mawu ƒe tameɖoɖo yi ke ɖo la nɔ amegbetɔ si, eyae va ɖee fia ta. Hafi ne wòadzoa, egblɔ na nusrɔ̃lawo be woyi, ne woave awɔ dukɔwo katã woanye yeƒe nusrɔ̃la, woafia wo be woawɔ nu yi ke yeɖo. Nenema ta ŋutie míawo hã míele didim, míele agbagba dzem be míawɔ abe ale Yesu bia nene. Ke le eƒe numeɖeɖe nu la, ehiã be woaƒo nu ku ɖe vɔvɔ̃ ŋu na Kristotɔwo le ɣeyiɣi si me xexea yɔ kple ŋutasesẽ nu vovovowo. Ne amegbetɔ ɖe sia ɖe le vɔvɔ̃ma, nu yi tutu le dzi me nɛ wò be yeawɔa, mate ŋu awɔe o. Va se ɖe ɣeyiɣi me ke vɔvɔ̃a edo go ɖa le amea me hafi. Ne míetsɔ kpɔɖeŋu kpui ɖe ko, ne ame aɖe ŋutɔ gɔ̃ hã be yeayi lome vɔ wònye be ʋu wòaɖo hafi ayi, vɔ ne ele vɔvɔ̃m le ʋua ɖoɖo ŋuti, ne yeɖo ʋua hafi ayi me ya va dze afɔku o, yi me edze afɔkua, mele loa me yi gbe gbeɖegbeɖe o. Evɔ ne eyi lomea, la vɛ kpɔ edɔ ɖe la wɔ hafi. Nu nyui ɖe le esi wòavɛ wɔ le afima hafi ta míedzena agbagba be vɔvɔ̃ nado go ɖa le amesiawo me. Mía ta ŋuti míefia nu bena ameawo neganɔ vɔvɔ̃m ɖo o. Ke wowɔ mawunyagbɔgblɔ ɣeyiɣia ŋu dɔ eye hatsotso aɖe tso yevuwo dea efia nu hameviwo ku ɖe nuɖuɖu kple afɔku si le kansa dɔ ŋu. Aƒetɔ Danyo egayi edzi gblɔ be. Míexɔ mía dada ya elabena susu yiwo le esia wonye susu nyui yi ke dea ame dzi elabena míeva le kpɔkpɔm egbea bena nuɖuɖua ewɔna ame nyui, nuɖuɖu tutututu ke ye gagblẽna ame. Taflatse hafi míanɔ lãmesẽ me, hafi míanɔ dedie awɔ dɔ na míaƒe Togodua eye Togodua anɔ tsitre, woase ŋkɔ le duta. Ehiã be ame yiwo le Togodua mea nonɔ sesĩe. Hafi woanɔ sesẽa, nu ɖugbee wole. Evɔ ne mímenya míaƒe nuwo ɖuɖu oa, ela wɔe be míatsi pɛpɛ vɔ gake míatrɔ zu ame gbɔdzɔgbɔdzɔwo. Nu ma ta yi ke mía dada ƒo nu na mía, míexɔe bena ne wòava ƒo nu na mía nɔvi yiwo katã mía katã míeƒoa ƒu subɔna Mawua, ehiã bena wò ɖewo anɔ sesĩe hafi woate ŋu asubɔ Mawua. Esia nye Aƒetɔ Danyo Kofi hamea ƒe agbonuglãwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe ku ɖe nusɔsrɔ̃ si wowɔ etsɔ na hameviawo. Ke hatsotsoa nɔ eɖokui si vinodi si wɔa dɔ asi le asi me kple mawusubɔsubɔhanɔƒe sia. Ewɔ nuɖuɖu kpekpeɖeŋu na ɖevi alafa ɖeka aɖewo le woƒe hatsotsoa nɔƒe. Aƒetɔ Ehɔn Emmanuel, vinodi hatsotsoa ƒe tatɔa, eɖe nu me ku ɖe taɖodzinu si le hatsotsoa si ku ɖe ɖeviwo ŋu. Mi va do dzesi kuxi aɖe yi ke ye mi kpɔ be ŋuɖoɖo ma míahe va kuxia koe nye be ɖeviwo kafla tsɔeviwo wole etɔ kple nɔ tsɔevi egɔme be tɔa ku nɔ hã ku wole hafi ɖevia ɖoa kafla wonɔ ye dzo ye wotɔ le loo alo ɖe bubu nenema hafi ɖevia ɖewo hã wotɔ le wonɔ le vɔa a nua mele dede nyui o ke mi do dzesi bena ɖeviwo be nuɖuɖu ma kpa dzi agba ɖe nɔnɔ fi ma yi ke Eɖena fu vɔa ɖeviwoa woɖo aɖu nu ye hafi woate yi sukulu alo woayi kpla dɔ. Donc ame tutu mi be nɔ mi hã míatsɔ ɖe le eme na etsɔeviwo kple ehiãtɔ mawo. Ne le be yeakpe ɖe ame ɖe ŋutia megale be yeagaxɔ nu bubu aɖeke atso amea si o ke amea ye le kpɔ mɔ be yeatsɔ yeayi atsɔe atsɔ nɛ. Ke le ema mea ɖeviwoa mi mexɔna ga ɖeke le dzilawo si alo le wo si o ke boŋua mi hã mi trɔ le mi ƒo ʋɔtru to afi ɖewo to mía xɔlɔ̃ yevu ɖewo hã wo dzi eye wokpe ɖe mía ŋuti ale bena wose míaƒe hiahiã koa, wo ŋutɔ wova, wova kpɔ le ye dɔ ya wɔm mí lea. Edzɔ dzi na wo tsã ale be wotsɔ wotsɔna woƒe alɔ do kpena ɖe mí tsã mía tɔ vi mí tsã mítsɔna mí tsã mía tɔa le ye mítsɔna ɖe le eme na ɖeviwo aƒo nu ƒu no mínana be sukulu yiwo lea wonekpla nu kple tɔmoa míwɔna ɖe sia ɖe bena ɖeviwo la wone gbɔ va woazu ame na mí le tsɔ etsɔ be togoa nyo na mí. Ke ɖe miegawɔa kpekpeɖeŋu bubuwo na ɖeviawoa, Aƒetɔ Ahɔ? Ɖeviwo anya woe ne wodza tɔ sukua dzi, se suku gɔmedzedze ma nea, mi na ƒlena kae na wo, mi tɔna kaki na wo. Eye mi ƒlena livre tsã kple tɔmɔwo kple afɔkpa nuwo mi dzina nɔ kple biki kple tɔmɔwo mi tsɔ kpena ɖe ɖeviwo ŋuti. Eye le ma me hã woƒe lãmesẽ ƒe akpa dzia mi wɔna soins primaires alo ne se lãmegbegblẽ wli ɖo be aɖe fu nɔ le yi ke miate di atike si avlɔkui tike alo alo ta be aɖu mianɔ atike alo abi le ɖewo ŋuti mi blana abi nɔ kple tɔmɔ eye be akɔkɔ wu miakpa mi kplɔnɛ ɖe kɔdzi. Vɔ ɖɔkita ɖewo tsã le mía si va suivre na ɖeviwo tsã na mi de mía sur place. Ɖeviwoa mɔ mi kpɔ be nɔ be dzilawo kple míawoe la kpe asi le du hafi míate wɔ dɔa ƒe nyuietɔa ta mi na be ɖeviwo le woƒe dzilawo gbɔ vɔa mi dona go kple wo va va na gawive sia gawive wova ɖuna nu le mía gbɔ. Esiae nye Aƒetɔ Ehɔn Emmanuel Vinodzi hatsotsoa ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖe ku ɖe ɖevi siwo nelé wo gbɔ wokpɔa wo dzi ƒe nyawo ŋu. Ke esia dzi míase trɔ sia ƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo ade akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Tso fifia na zã ga wuiɖekɛa, minɔ to dzi na miaƒe ewɔnawo. Ke medo ya mebia na mia dome.